Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil a'malis shalihat wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah rabbul ardi was samawati. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ghafirudz dzunubi wal khati'at wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi at-tayyibat, amma ba'du. Alhamdulillah puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat zahir batin seumur hidup diampuni Allah, dan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharimbaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Musalla al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid. Minta kurangi echo. Masih di halaman 10. Hukum secara mutlak terbagi kepada 3 macam. Yang pertama hukmun syar'iyyun, hukum syar'i. Yang kedua hukmun adiyun, yaitu hukum adi. Yang ketiga hukmun aqliyun, yaitu hukum aqli. Yang pertama adalah hukmun syar'iyyun, yaitu hukum syar'i. Hukum syar'i itu apa? Yaitu undang-undang agama yang jatuh kepada perbuatan hamba yang mukallaf, seperti wajib menuntut ilmu, sunnat membaca Al-Quran, mubah tidur siang, makruh bermain catur, haram memakan riba. Apabila jatuh hukum kepada selain mukallaf seperti anak-anak, maka disebut hukum wad'i namanya. Nah, hukum wad'i yang 3 seperti syarat pada wudu sembahyang, sebab pada tergelincir matahari, dan mani' bagi perempuan yang haid. Pelajaran yang sebelumnya kita sudah belajar tentang apa isi hukum. Isi hukum itu terbagi kepada 2 macam. Semalam kita sudah belajar hukum isi daripada hukum itu ada 2 macam. Yang pertama ada ngarannya isbat, yang kedua ada ngarannya nafi. Isbat itu apa?
Isbat itu artinya kan semalam mengada-akan. Adapun nafi artinya adalah meniada-akan. Isbat itu bisa juga dimaknai iya, nafi bisa juga dimaknai adalah tidak. Nah, jadi hukum itu isinya dua aja, imma ada kalanya iya, ada kalanya tidak, ada kalanya boleh, ada kalanya kada boleh. Itu isi hukum. Nah, kemudian hukum ini kada mungkin ada hukum kecuali ada orang yang meulah hukum. Orang yang meulah hukum ini ngarannya adalah hakim. Nah, hakim inilah yang meulah hukum. Nah, ternyata hakim ini berapa ikung? Hakim ini terbagi kepada 3 macam. 3 ikung yang meulah hukum ini. Yang pertama ngarannya akal. Jadi akal ini bisa inya meulah hukum, ujar akal, menurut akal ini. Ya kah? Berarti akal ini bisa inya menjadi pemutus hukum. Nah, hukum yang keluar dari akal ini disebut kena hukmun akliyun ngarannya. Hukmun akliyun, yaitu hukum akal. Ini jatuhnya kena kepada ilmu tauhid kena. Nah, kemudian yang kedua, ada yang meulah hukum itu ialah syara'. Syariat. Siapa orang yang meulah syariat ini? Yaitu 2. Nah, asy-syari', orang yang meulah syariat ialah Allah. Yang kedua adalah Rasulullah. Nah, cuman hakikat orang yang meulah syariat itu sebenarnya adalah Allah. Jadi Allah yang hakikat. Nah, hakikat meulah syariat. Adapun Nabi Muhammad ini adalah majas. Zahirnya Nabi Muhammad yang meulah hukum, ujar Nabi Muhammad ini wajib, ujar Nabi Muhammad ini sunat, ini haram, ini makruh, ini mubah, ini boleh, ini kada boleh. Zahirnya Nabi Muhammad yang meulah hukum, cuman secara hakikatnya adalah Allah Ta'ala juga. Kenapa gerang? Sebab Nabi Muhammad itu kada bepandir kecuali wahyu dari Allah Ta'ala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi Muhammad itu bepandir kecuali itu adalah wahyu yang Allah Ta'ala wahyukan kasan sidin. Nah, ini adalah yang kedua adalah syariat. Nah, hukum yang keluar daripada syariat ini disebut kena ngarannya hukmun syar'iyyun. Nah, hukmun syar'iyyun. Kemudian hakim yang ketiga, yang meulah hukum yang ketiga, ini ialah adat. Jadi adat bisa meulah hukum. Iya kah? Nah, hukum yang keluar daripada adat ini ngarannya kena hukmun adiyun ngarannya. Hukum adi. Hukum adi ini ya nang hukum nang kebiasaan adat. Contoh nang kaya makan, gara-gara makan timbul kanyang. Kena kelawasannya timbul lapar bulang, bawa makan kanyang bulang, kena lapar bulang. Nang kaya kita bajajak di banyu, napa tinggalam? Ya kalau cuman ada kena hal keadaan orang itu menyalahi pada adat, bajajak di banyu timbul, kada tinggalam, ada kena kita. Nah, cuman yang kita bahas di sini yang pertama adalah hukmun syar'iyyun ya. Hukum syar'i. Ternyata hukum syar'i ini jatuhnya kepada hukum fikih. Nah, hukum fikih. Nah, hukum fikih ini terbagi kepada 2 macam. Ada ngarannya hukmun taklifiyun. Nah, hukmun taklifiyun. Nah, hukum taklifi ini jatuhnya khusus kepada orang yang balik berakal. Nah, khusus orang yang mukallaf. Nah, gini aja nah. Nah, bagi orang yang mukallaf. Nah, orang yang mukallaf itu apa?
Orang yang mukallaf itu kan orang yang balik berakal. Iya kita. Berarti hukmun taklifiyun ini khusus kesan kita nang sudah balik berakal nih. Nah kemudian yang kedua kena ada ngarannya hukmun wad'iyun. Nah wad'iyun. Hukmun wad'iyun ini apa? Ini umum. Umum baik nang sudah balik ataupun nang kada balik. Berarti nang kada balik siapa? Kananakan. Ya Allah. Nah, masuk kena di hukum wad'i di sini. Baik orangnya sudah balik ataupun nang kada balik. Lamunnya hukum taklifi ini khusus yang sudah balik aja. Siapa? Iya kita. Nah, kayaknya kada muat na ulah sini aja nah. Nya panjang lagi. Nah, hukum fikih atau hukum syar'i. Nah, ada hukum taklifi, ada ngarannya hukum wad'i. Hukum taklifi khusus untuk mukallaf. Mukallaf ini baik nang balik atau belum balik. Nah, umum. Nah, adapun hukum taklifi, hukum yang diberatkan kepada orang nang mukallaf, iya kita balik berakal. Ini dibagi kepada dua macam. Ada hukum taklifinya ini ngarannya tolab. Tolab ini artinya tuntutan. Kasan kita berataan. Ada yang kedua ngarannya ibahah. Ibahah itu artinya boleh. Boleh. Silahkan aja hendak digawi atau kada. Nah, adapun yang hukum fikih yang taklifi khusus kasan kita nang sudah balik berakal, nang tuntutan yang ini napa? Ini dibagi kepada dua macam ulang. Ada tuntutannya itu tuntutan untuk memperbuat, tolabul fi'li ngarannya, tuntutan untuk menggawi. Nah, disuruh untuk menggawi. Yang kedua ada tuntutannya itu ialah tolabut tarki. Tolabut tarki artinya dituntut untuk meninggalkan. Meninggalkan. Nah, adapun tuntutan kasan kita dituntut untuk menggawi, ini pulang dibagi kepada dua macam. Ada tuntutannya itu jazim. Jazim itu artinya pasti. Kada mau kada. Nah, lamunnya tuntutannya itu jazim, tuntutan untuk menggawi, tapi tuntutannya itu kuat benar, pasti mau kada mau harus menggawi, ini jatuhnya kena kepada wajib ngarannya. Nah, wajib. Kenapa wajib ini disebut jazim? Karena jazimnya ini, lamunnya kita kada menggawi, kita berdosa. Nang wajib nih, lamunnya kita kada menggawi, kita berdosa. Tapi lamunnya kita menggawi, kita akan mendapatkan pahala. Maka tuntutan untuk menggawi ini pasti wajib ngarannya. Nah, ada yang kedua, tuntutan menggawi ini goyro jazim, artinya kada pasti. Nah, ini tuntutan menggawinya ini kena jatuh kepada sunat. Kenapa sunat ini suruhannya itu kada goyro jazim? Karena lamunnya kita kada menggawi, kada berdosa juga. Lamunnya kita nih kada menggawi nang sunat, kada berduha umpamanya, kada berdosa. Cuman lamunnya kita gawi sumayang duha, maka kita mendapatkan pahala. Disuruh, cuman disuruhnya kada kuat benar itu nah. Lamunnya menggawi ulihi pahala, lamunnya kada menggawi, kada berdosa juga. Nah, kemudian pulang yang kedua, ada tuntutan itu tuntutan untuk meninggalkan. Nah, tuntutan bagi kita nang mukallaf nang untuk meninggalkan ini pun terbagi kepada dua macam. Yang pertama ngarannya jazim. Tuntutan meninggalkannya tuh pasti mau kada mau, ini jatuhnya kepada haram kena.
Kenapa haram ini jazim? Mau kada mau harus ditinggalkan. Karena lemunya kita menggawi nang haram ini, kita mendapat dosa. Tetapi lemunya kita meninggalkan nang haram ini, kita akan mendapatkan pahala. Ini lalawanan daripada wajib. Nah, lalawanannya. Nah, kemudian ada tuntutan meninggalkan itu ghairu jazim. Tuntutan meninggalkannya itu kadang pasti benar, kadang kuat benar. Ini jatuhnya kepada makruh ngarannya kena. Nah, jatuhnya kepada makruh. Kenapa makruh ini ghairu jazim? Soalnya lemunya kita menggawi nang makruh ini, inya kada berdosa. Cuman lemunya kita meninggalkan yang makruh ini, malah kita dapat pahala. Dapat pahala. Nah, makruh ini lalawanan daripada nang sunat ini. Nah, lalawanannya. Nah, jadi wajib, sunat, haram lawan makruh, 4 buting ini jatuhnya kepada tuntutan. Ada tuntutan menggawi yaitu wajib dan sunat, ada tuntutan untuk meninggalkan yaitu haram lawan makruh, 4 buting. Nah, kemudian ada tengah-tengah. Arti tengah-tengah itu disuruh menggawi kada, disuruh meninggalkan kada, terserah. Bapahanya digawi kada bapahala jua, ditinggalkan kada berdosa jua. Tengah-tengah nang ini ngarannya bol ibahah ngarannya. Ini jatuhnya kepada mubah. Nah, jadi walhasil kesimpulannya, hukum fikih kasan kita nang balik berakal. Hukum syariat yang kasan kita yang balik berakal ini ada 5 buting hukum. Kasan kita ada hukumnya wajib, ada sunat, ada haram, ada makruh, ada mubah. Ini kasan kita nang sudah berakal, balik berakal. Nah, pindah pulang ke hukum wad'i. Nah, adapun hukum wad'i ini hukum umum, baik kesan orang yang sudah balik ataupun yang belum balik. Berarti belum balik masuk aja kananakan. Nah, ini terbagi kepada 3 macam. Ada hukum wad'i itu sabab, ada hukum wad'i itu ngarannya syarat, ada hukum wad'i itu ngarannya mani ngarannya. Mani ini artinya yang menegah. Nah, ini hukum wad'i ini berhubungan aja dengan hukum taklife. Berhubungan aja. Napa yo contohnya? Contoh nang wajib kasan kita orang nang mukallaf, kita ulah contoh nang kaya sumbahyang johor. Nah, salat zuhur. Sumbahyang zuhur apa hukumnya? Wajibkah sunnatkah? Lamunya ada nang madahakan sunat pen 4 itulah. Berataan madahakan sembahyang zuhur itu wajib. Cuman nilah apabila sembahyang zuhur itu wajib, apa sebab sembahyang zuhur itu wajib? Apa sebabnya? Ini pindahnya ke hukum wad'i. Apa sebab sembahyang zuhur itu wajib? Ialah masuk tergelincir matahari. Masuk zuhur hari ini jam berapa? Jam 12 lewat berapa? Pon? Jam 12 lewat 20. Nah, jam 12 lewat 20 ya. Berarti kenapa jadi sembahyang zuhur itu wajib? Karena masuk tergelincir matahari jam 12 lewat 20. Berarti lemunya inya sembahyang jam 11 boleh lah? Kada boleh. Atau sembahyangnya umpamanya habis asar sembahyang zuhur boleh lah? Kada boleh sembahyang zuhur habis asar. Ngitungarnya mengkodok. Kita kadang gergitan juga nilah. Karena bapak juga jar manggawi johor di asar jar. Anu nyaman aja kena mengkodok jar. Mengkodok disepele akannya. Biar aja jar manggawi johor di kawaja di kodo di asar jar. Itu ngarannya menyempele akan. Inya ngarannya mengkodok. Mengkodok itu adalah bentuk taubat kita atas melalaikannya kita sembahyang daripada waktunya. Itu bukan pilihan.
Ngaran mengkodo sembahyang itu adalah bentuk taubatnya kita atas kesalahan kita melalaikan sembahyang keluar daripada waktunya. Jadi bukan pilihan. Karena bapak jua jar sembahyang johor kena kawaja di asar jar mengkodo jar meremehkan. Itu berdosa nih tuh. Ini mengkodo itu bentuk taubat. Bentuk taubat kita ya kan, jadi kada boleh menggawi johor di waktu asar. Itu mengkodo ngarannya. Nah, sebabnya adalah tergelincir matahari. Kemudian pulang sembahyang zuhur ada syarat. Apa di antara syarat sembahyang zuhur itu? Di antaranya adalah wudu. Wudu. Maulah orang sembahyang zuhur kada berwudu? Kada mau. Ya kan ini masuknya kena di hukum wad'i. Tadi kan hukum wad'i umum, baik nangkasan orang nang sudah balik ataupun nang belum balik, kita ulah kayak jadi kananakan. Di dalam kitab fikih apa aja mengenai tentang sembahyang. Nah, ada ngarannya syarat wajib sembahyang, syarat wajib sholat. Nah, ada syarat wajib sholat, ada syarat sholat. Nah, ternyata apa syarat wajib sholat? Syarat wajib sholat di dalam fikih itu ada 3. Yang pertama adalah Islam, yang kedua baligh, yang ketiga berakal. Nah, berarti lamunnya orang itu belum balik, wajib lahnya sembahyang. Belum wajib lagi sembahyang karenanya belum balik lagi. Nah, ini syarat wajib sembahyang balik. Nah, kita ambil balik. Nyanyikan balik ini sebabnya 3 macam. Ada orang itu balik dengan ihtilam. Balik dengan ihtilam itu siapa? Bagi laki-laki. Ini kan ihtilam itu artinya aljima fil manam ya, mimpi kawin. Sekali bangun timbul basah, sekali dicium tapi bau naga. Ya kan? Nah, balik ngarannya. Ini inilah kebanyakan manusia itu lakian itu baliknya dengan ihtilam. Cuman ada manusia lelakian itu inya baliknya kada dengan ihtilam. Baliknya dengan umur. Apabila tuh di ketika sampai umur 15 tahun. Cuman ini jarang terjadi. Cuman ada lelakian itu baliknya itu dengan umur. Siapa contohnya? Iya, Nabi Muhammad, Rasulullah. Sidin seumur hidup kada pernah mimpi kawin tuh kada pernah Sidin. Lawan pulang siapa lagi contohnya? Di antaranya adalah Abah Guru Sekumpul. Buka manakib Sidin. Di antara keistimewaan Abah Guru Sekumpul, seumur hidup Sidin kada pernah ihtilam. Sebab karena ihtilam itu jar gangguan syaitan jar. Hauran-hauran daripada syaitan. Ada nih murid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani datang kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, datang kepada peguruan menangis-nangis. Jar, guru jar. Jadi jar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kenapa kamu jadi menangis? Ulun guru jar malam tadi mimpi kada baik. Ulun guru jar malam tadi mimpi mempersuka orang. Mimpi berzina, mimpi memperkosa orang. Lalu jar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, alhamdulillah ya Sidin. Takajud nang murid, kenapa pian jadi alhamdulillah? Ulun jar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, aku Sidin melihat di dalam Lauhul Mahfuz catatan ikam ini ada melakukan zina pada tanggal anu, hari anu, bulan anu. Lalu aku Sidin berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah, si Fulan bin si Fulan ini murid ulun. Lamunnya sampai melakukan zina ulun, ya Allah yang supan banar. Ya Allah, tolong hapuskan catatan inya yang pajang berzina itu, atau pindahkan ya Allah ke dalam mimpi. Ternyata alhamdulillah dikabulkan Allah Ta'ala, Allah pindahkan ke dalam mimpi jadinya. Jadi berdosalah lamunnya berzina dalam mimpi. Ada berdosa. Jadi inilah sesuatu yang kada baik daripada mimpi kita itu bisa jadi dipindah Allah Ta'ala, yang harusnya kejadian nyata dipindah ke dalam mimpi.
Entah rabah bakandaraan kah umpamanya mimpinya mimpi rabah bakandaraan. Mungkin bisa jadi seharusnya terjadi di kejadian nyata, cuman dipindah Tuhan ke dalam mimpi, itu bisa. Iya kah? Ayah bini nih lah, dan bini ulun lain. Bini menangis tengah malam. Jar menangis tengah malam, jam 1:30. Apa bakadap lampu? Jar menangis. Bangunin lagi. Bangun nang laki. Napa aja nang laki ini bunyi musia ajin kuntilanak. Sakali dicari-cari haro bini, sakalinya menangis dihiga. Jar. Jadi jenang laki kenapa ding pian jadi menangis? Jar, ulun kai tadi mimpi kada baik. Mimpi kada baik kenapa? Ulun kai tadi mimpi pian kawin pulang. Ya. Ulun tadi kai mimpi pian kawin pulang. Ya. Nah, jenang laki mimpi baik nih. Lalu jenang laki, alhamdulillah jenang laki. Langsung menapak laki pak. Kenapa pian jadi alhamdulillah? Hendak bini pulang kah pian? Kada jeneng gitu pang sayang ngai jeneng laki. Hadang dahulu. Mungkin dingai aku ni takdirnya dasar bebini dua. Mungkin aku ni takdirnya dasar bebini dua. Cuman dingai Allah kawinakan aku, Allah jadiakan biniku nang kedua ini di dalam mimpi. Jadi biniku nang di dunia nyata ikam aja sayangai sorongan ya. Nen, apa ada memogot ke laki? Ya. Jadi bisa jadi nilai sesuatu nang mimpi kada baik di kita itu bisa jadi seharusnya di kejadian nyata cuman dipindah ke dalam mimpi. Nah, enggak mana tadi? Kisah syarat wajib kisah balik jauhnya tak kasih itu. Nah, lo punya babinian baliknya itu dengan haid itu. Nah, adakah babinian yang kada haid? Ada. Siapa? Siti Fatimah anaknya Nabi Muhammad. Seumur hidup sidin kada pernah haid. Kenapa gerang ini pang nilai keistimewaan sidin supaya sidin ini istiqomah di dalam ibadah, istiqomah di dalam sembahyang, istiqomah di dalam membaca Al-Qur'an. Nah, lamunnya orang kada ihtilam, kada haid sama sekali, maka baliknya dengan umur. Nah, ada ngarannya syarat sah salat. Nah, ternyata di dalam kitab fikih itu syarat sah salat itu diantaranya ialah mumayyiz. Nah, mumayyiz itu apa? Ialah anak yang berumur 7 tahun. Ini yang kini inilah susunannya. Nah, susunannya. Anak umur 0. Nah, anak umur 0 sampai umur 2 tahun ini disebut dengan sobi ngarannya. Sobi. Bayi. Gawian si bayi ini ialah menyusu. Ya Allah, dari umur 0 sampai umur 2 tahun. Cuman ada perbedaan antara menyusunya anak laki-laki lawan anak bini-bini. Lamunnya anak bini-bini itu dibatasi menyusunya sampai umur 2 tahun aja. Ingin umur 2 tahun, makanya rajin disape, ada nang pakai apa? Balsam, ada nang pakai gincu, habang takutan inya, ya kah? Ada nang pakai apa? Ada nang sadis juga, panawar sampai, pahit luar biasa, ya kah? Nah, jadi lamunnya anak bini-bini disesuainya ingin umur 2 tahun aja. Beda buai dengan anak laki-laki. Lamunnya anak laki-laki buai kada apa-apa disusui lipat pada 2 tahun. Umur 30, 40, 50 ya kan. Gayaan aja. Nah, itu.
Nah, lamunnya anak itu dari umur 3 tahun sampai umur 6 tahun, ini disebut tiflun ngarannya. Nah, makanya ada TK rajin Rodotul Atfal ya, taman anak-anak. Nah, dari umur 7 tahun sampai umur 10 tahun, ini disebut mumayyiz ngarannya. Nah, masuk dah mumayyiz. Nah, dari umur 11 tahun sampai umur 14 tahun, ini disebut murohik ngarannya. Murohik itu artinya orang yang hendak balik. Nah, dari umur 15 tahun dan terus ke atas, ini disebut sebagai baligh ngarannya. Nah, syarat sah salat diantaranya adalah mumayyiz. Kan ada hadis Nabi Muhammad, muru auladakum, riwayat lain muru sibyanakum, muru abnaakum bisolati li sab'i sinina. Suruhlah anak-anak kalian dengan mengerjakan sholat lamunnya inya sudah sampai umur 7 tahun, berarti umur mumayyiz. Nah, berarti inilah lamunnya kan anak itu disuruh sudah sembahyang, wajib kuitannya nang manggaduhnya menyuruh inya sembahyang. Lamunnya inya kada mau sembahyang, ancam sembahyang kada ikam nak, bejohor kada. Ikam nak lamunnya kada bejohor semingguan kada mama bari duit. Apa inya langsung bejohor 5 rakaat langsung? Iya kah? Takutan? Ya kah? Ayo nak baasar nak. Ikam nak lamunnya kada akan baasar nak kada boleh bermainan, kada boleh berkawanan. Langsung inya sembahyang kalima waktunya. Napa jar jeung mamanya banyaknya sembahyang? Anu jar mau tangi Tuhan berdahulu jar. Nah, berarti inilah lamunnya anak itu mumayyiz, sahlah sembahyangnya. Iya, nang ada nilah ibu-ibu datang kepada guru, ulun guru ini bisi cucu lalakian. Inya nih sudah kelas 4 SD, umurnya sekitar 9 tahun. Cuman guru ajar bacaannya bagus, hafalannya banyak sudah itu. Nah, bolehlah guru ajar ulun jadikan jadi imam di rumah. Apa kayaknya kada bagus juga bacaan? Nih cucu ulun gini nah umur 9 tahun bolehlah. Oh boleh ja guru. Kenapa gerang? Karenanya sudah umur mumayyiz. Sohkah sembahyangnya sampai jadi imam gin soh. Makanya di Arab itu pian banyak nang kananakan belum balik lagi sudah jadi imamnya. Cuman nilah lamunnya kananakan itu belum mumayyiz lagi, jangan diulah jadi imam. Umur 6 tahun diulah jadi imam. Dapat sarakaat sekalinya hilang imamnya, buka. Iya kan? Kan kada paham lagi nya. Nah, berarti inilah sembahyangnya sah orang nang mumayyiz. Cuman inilah suruhan Nabi Muhammad untuk mengerjakan sembahyang, suruh kananakan buan ikam tunah lamunnya umur 7 tahun suruh inya sembahyang. Berarti lamunnya disuruh sembahyang lalu inya sembahyang, di antara syarat sembahyang itu wajib kada berwudu. Wajib berwudu. Sekalipun kananaknya belum wajib lagi sembahyang, belum wajib lagi inya. Cuman lamunnya si kananak umur 7 tahun ini hendak sembahyang, wajib kada berwudu. Wajib berwudu karena syarat sahnya sembahyang adalah wudu. Oleh karena itu suruhan Nabi Muhammad ini double. Suruh sembahyang plus suruh berwudu inya. Lajari inya berwudu, wajib juga melajari berwudu. Lamunnya kananak itu sudah sampai umur 10 tahun, lamunnya inya kadakon sembahyang, wajib kuitannya memukul. Cuman pukulannya itu pukulan mendidik. Kayak apa pukulan mendidik? Pukul di telapak tangannya atau pukul di pipi buritnya. Itu pukulan mendidik ngarannya. Jangan dipukul di muha. Jangan dicekek di gulu. Jangan ditampar di dada. Itu ngarannya membunuh, ngarannya menyakiti, ngarannya. Nah berarti inilah lamunnya si kananak itu inya hendak sembahyang, wajib kada berwudu. Wajibnya berwudu sekalipun inya belum wajib lagi sembahyang. Ini syarat ngarannya. Kemudian lagi ada ngarannya mani'. Mani' ini menegah. Contohnya napa? Babinian nang haid. Nah, babiniannya ini sudah balik, berakal. Begitu pulang sudah tergelincir matahari, masuk sudah waktu johor. Cuman nilah sekalipun masuk sudah waktu johor, karena inya haid,
wajiblah si babinian ini sembahyang. Malah kada boleh inya sembahyang. Berarti ini ngarannya mani ada nang menegah daripada sembahyang, yaitu haid. Jadi pian lamunnya hendak kada sembahyang datang bulan. Ya kan? Ini mani ngarannya. Contoh lagi inilah supaya mudah paham, kita ambil nang haram mulang nah. Nah, contoh ulun betakun makan bangkai itu boleh lah. Kada boleh makan bangkai. Haram, ada ular mati, bolehlah dimakan. Kada boleh. Cuman nila ada bagi orang itu jadi boleh. Halal bagi sidin makan bangkai. Apabila tuh di ketika mutorun bagi orang nang darurat. Sidin ini lamunya kada sing makanan sama sekali pacang mati. Kada makan sama sekali, kada ada makanan sama sekali kecuali bangkai ini tuh. Lamunya sidin kada makan pacang mati, maka halal bagi sidin makan. Ini ngarannya ada mani, ngarannya ada nang menegah, ngarannya. Makanya inilah ada kalau kisah Nabi Haidir lawan Nabi Musa. Nabi Haidir lawan Nabi Musa. Nang kisah Nabi Musa hendak belajar lawan Nabi Haidir. Ikam jan Nabi Haidir kada tahan, kena pacang tak itirot lawan aku, kada je Nabi Musa. Ayo belajar tulak bakapal. Sekalinya di tengah lautan timbul Nabi Haidir ini merusak lawan kapal orang, merusak lawan kapal orang. Apa ada ditagur oleh Nabi Musa? Apa pian jadi merusak kapal orang? Kan haram hukumnya. Merusak kapal orang, Nabi Haidir malah merusak lawan kapal orang. Kada tahan lawan ikam lawan aku. Kada Nabi Haidir kada, ya kah. Terus pulang. Sampai ke daratan, melihat kananakan anu bermainan, langsung diberak oleh Nabi Haidir kananakan tadi. Prak dipatah sidin di gulunya, mati kananak tadi. Kada tahan Nabi Musa, apa pian jadi membunuh anak orang? Haram kalau hukumnya membunuh orang. Nah, kada tahan kalau ikam jan Nabi Musa, aja Nabi Haidir. Apa lagi sebutinnya gerak? Rumah. Apa manusia robong kah? Yang mereng hendak roboh timbul di baiki kada buupahan kah biasanya. Nah, itu inilah kenapa jadi Nabi Musa tak i'tirad? Karena Nabi Musa ini di dalam makom taklifi. Nah, Nabi Musa makom taklifi. Kan membunuh orang, napa hukumnya? Haram. Merusak barang orang tanpa izin? Haram. Berarti Nabi Musa makom taklifi. Nah, sedangkan makomnya Nabi Haidir ini makom wad'i. Sidin ada mania. Sidin tahu, iyakah kapal ngini nah lamunnya kada dirusak. Kapal ini kena pacang diambil oleh raja yang zalim. Raja yang zalimnya kapal ini bagus diambil oleh raja yang zalim. Mana bagusnya antara hilang beberapa kepeng rusak lawan diambil sebukuan kapal. Nyata baik nang rusak sedikit aja. Ini Nabi Haidir sidin tahu nang akan terjadi. Kenapa Nabi Haidir jadi membunuh kananakan? Karena Nabi Haidir ni tahu sidin si kananak ini kena lamunya ganal inya pacang meulah kafir kuitannya. Pacang meulah kafir. Ya kah? Sedangkan kekafiran itu lebih besar daripada membunuh. Iya nang dibunuh sidin kananak tadi lawan supaya inya mati kananak nyata surga. Kuitannya selamat daripada kafir. Itu pang sidin tahu, iya kah? Nah, jadi ada ngarannya wad'i. Ada perbedaan antara makom taklifi dengan makom wad'i. Kenapa Datuk Abulong jadi dibunuh? Kenapa Husain Al-Hallaj jadi dibunuh? Kenapa Syekh Siti Jenar jadi dibunuh? Kenapa Imam Ibnu Arabi jadi dibunuh? Karena ada mani. Lamunya sidin ini masih hidup, murid-murid ini nanang bahaya timbul batapak dadang aku Tuhan jadinya. Lamunya bubuhan sidin ini bujur raja, sidin di dalam makom fana, di dalam makom mabuk lawan Tuhan. Yang bahaya ini murid-muridnya. Lamunya dilihatakan hidup bahaya nang pacang murid-muridnya ini nah. Nang orang makom fana mabuk lawan Tuhan ini kan jadi masalah. Nang waras ngini nambah timbul batapak dada jua. Mak sorong lain polisi memakai baju polisi ditangkap orang. Ya kan? Tuh gambarannya itu nah. Nah. Ini ngarannya tadi ya nang ada mani. Nah, sedikit lagi nih lah.
Sambungannya semalam. Nah, mubah tidur siang ya. Nah, semalam kita sudah membahas tentang tidur. Tidur siang itu terbagi kepada 5 buting. Yang pertama ada ngarannya guring ailulah, yaitu guring habis subuh, itu mewarisi fakir. Ada ngarannya guring failulah. Failulah itu ialah guring setelah isyraq, itu mewarisi lemahnya jantung, lakas mati. Ya kah? Ada lagi yang ketiga ngarannya qailullah, yaitu guring sebelum zuhur. Ada lagi ngarannya hailullah, guring setelah zuhur. Yang disuruh itu guring sebelum zuhur dan setelah zuhur, itu bagus karena bisa menguatkan lawan jantung. Ada lagi yang terakhir yang kelima ialah ngarannya ghailullah. Ghailullah itu ialah guring nang mewarisi penglupa lawan mewarisi gila. Apabila tuh guring habis asar lawan guring habis maghrib. Itu nang mubah. Nah, mubah ini macam-macam ya. Nah, ada lagi contoh. Nah, makruh jar bermain catur ya. Cuman nina bermain catur ini ada syaratnya. Inya menjadi makruh. Satu, syaratnya kada berduitan, kada berduit. Lamunnya pakai duit main catur ngarannya judi, ngarannya itu jatuhnya ke haram gana. Nah, syaratnya satu, kada pakai duit. Nah, pakai duit. Nah, yang kedua, syaratnya boleh makruh bercatur itu lamunnya kada menegah lawan nang wajib. Kewajiban sorong. Ini kada baca tur aja beumuran. Begawi kada, becari kada. Ya nang datang ke rumah umanya parut lapar makan ya. Jenang bini tuh buka tatudung. Sekali dibuka anak catur isinya. Anak catur. Napa nih jadi anak catur isinya? Makan tuh catur. Baras habis muha aja jenang bini. Hari kenang bini. Apa becatur aja hidup? Ya kah? Itu lemunya kada bersembahyangan lagi, umpamanya nang kewajiban ditinggalkan itu jadi haram, jadinya berdosa, ya kah? Jadi bercatur itu boleh aja bian. Arti makruh itu kan digawi kada berdosa juga, cuman bagusnya ditinggalkan itu nah. Cuman sekali-kali hendak bercatur pian silakan aja. Cuman jangan hari-hari. Ini bagus juga pian masa utak. Masa utak. Napa yo di antara lagi nang makruh. Ada beberapa hal nang makruh nang berkaitan lawan Al-Qur'an. Yang pertama, makruh meminta-minta dengan menggunakan ayat Al-Qur'an. Kadang ada orang minta-minta di manakah itu minta, tapi membaca ayat Al-Qur'an minta-mintanya. Ini makruh hukumnya. Dan usahakan jangan kadosa gini dijolongi. Tapi lemunya niat menghinakan Quran itu jadi haram jadinya. Karena menghinakan lawan Quran, meminta-minta itu pakai ayat Al-Quran. Itu yang pertama berkaitan dengan Al-Quran. Kemudian yang kedua, makruh hukumnya menjadikan nada dering Al-Quran. Nada dering telepon sekalinya timbul bunyi Al-Quran. Kenapa gerang? Karena bisa memutus wakaf. Ada telepon berbunyi Bismillahirrahmanirrahim idza jaa nasyar. Diangkatnya bang, ingat idza jaa nasyar. Memutus wakaf kadang itu. Itu kada boleh nih tuh makruh. Cuman nilah bisa juga berubah jadi haram. HP diandaknya diburit, dahatan menduduki di HP, sekalinya berbunyi ayat Al-Qur'an. Itu bahaya nih tuh. Bahaya nih tuh. Jadi lamunnya nada dering HP itu usahakan jangan ayat Al-Qur'an. Ya kenang biasa-biasa aja itu nah. Biasa-biasa aja. Nah kemudian pulang ada yang berkaitan dengan Al-Qur'an yang ketiga. Makruh membaca Al-Qur'an itu di ketika ruku lawan sujud. Rahatan sujud membaca Quran, rahatan ruku membaca Quran, ini hukumnya makruh. Kenapa gerang? Karena tempat membaca Al-Quran itu di ketika sembahyang berdiri. Lamunya rahatan ruku lawan sujud itu tempatnya tasbih. Di ketika ruku subhana rabbil azim wa bihamdih, di ketika sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, bukan Quran.
Quran itu letaknya di ketika berdiri. Makanya ada pendapat ulama tulul qiyam afdalu min tulis sujud. Lamanya berdiri itu lebih afdol daripada lamanya sujud, apalagi lamanya ruku. Kenapa gerang? Li'annal qiyam mahallul Quran. Karena berdiri itu adalah tempatnya Al-Quran. Selawas-lawasnya pian berdiri ratan sembahyang baca Quran silakan. Ya kan, jadi tempatnya Quran itu di ketika berdiri. Mudahan anak cucu kita hafal Quran ya kan. Amin ya rabbal alamin. Lamanya kita ini mulai bahari berumuran kuliah qul huwallah. Mulai subuh ya kah kuliah qul huwallah, subuh, zuhur, asar sampai tak ke subuh kuliah qul huwallah juga. Spontan dahnya lamanya sembahyang kuliah qul huwallah. Ya kah? Anu udah nangguh sudah cucu nikah ini jar pasti kul huwallah jar. Sarikan nang kae, sarah kuwe nya nang kae. Sakali sembahyang kul huwallah yo ai. Handaknya itu dilelaini itu nah ya Allah, bagusnya yang hafal ya mulai surah Wadduha kah paling kada. Bagusnya tuh juz amma tuh Bang hafal. Ini kadang kita nilah lemunya hendak jadi imam tarawih disuruh orang anyar abut mahapali alhaqumut takatsur ya Allah. Abut mahapali alhaqumut takatsur. Nah itu tadi nang makruh tadi. Nah ada lagi nang haram ya. Napa haram contohnya banyak kan yang haram. Nah sini contohnya memakan riba, anak akan duit. Anda boleh nih banyak nang haram-haram lagi. Nah kawin tuh Bang Jar, anu masuk di mana? Masuk di wajibkah? Nya wajibkah kalau kada harus kawin kan? Wajibkah, sunnatkah, haramkah, makruhkah, mubahkah? Kawin? Sunat lah ya? Iyalah. Nah ini ngarang kawin. Kawin ini ternyata secara asal kawin itu hukumnya mubah. Secara asal hukumnya mubah. Hendak digawi kah, hendak kada digawi kah, itu terserah, silahkan pilihan lipian. Ya kah? Cuman nilai si mubah ini bisa berubah menjadi wajib, bisa berubah menjadi sunat, bisa berubah menjadi makruh, bisa juga berubah menjadi haram, tergantung keadaan. Si mubah ini nah, kawin hukumnya mubah secara asal. Boleh, silakan. Hendak digawi atau kada digawi, silakan. Cuman si mubah ini bisa berubah menjadi ibadat, bisa juga berubah menjadi maksiat. Makanya Imam Ghazali beliau menimbang-nimbang masalah kawin ini diulah sidin menjadi dua bab. Dua bab masalah kawin. Nah, dua bab. Ada ngarannya fawaidun nikah. Fawaidun nikah itu artinya faidah nikah. Nah, ada nang kedua ngarannya awaqibun nikah. Awaqibun nikah ini artinya bahaya kawin. Jadi ada fadilat kawin, ada bahaya kawin. Bahaya kawin itu apa contohnya? Gara-gara kawin timbul jadi maling mamanya. Ya gara-gara kawin timbul jadinya mengemis, itu bahaya kawin juga. Ada kalau kisah inilah gara-gara kuitannya selangkah lagi masuk ke dalam surga, sekalinya dikawai kada jadi dibuat sukakan ke dalam neraka. Kenapa gerang? Anak bininya dimasukkan ke dalam neraka. Jadi anak bininya hadang dulu jangan masukkan ulun ke dalam neraka. Tahulah ulun jadi masuk neraka nih gara-gara siapa? Gara-gara abah ulun kada mendidik lawan ulun. Padahal abahnya selangkah lagi masuk surga, gara-gara kada mendidik toja takkan neraka juga jadinya. Nah, itu diantara bahaya kawin. Cuman Imam Ghazali beliau kebanyakannya membahas tentang fadilat kawin daripada bahaya kawin. Artinya tuh bagus ini modelnya teng kita tah. Nah. Jadi ditimbang. Lamunya pacang bahaya timbul bazina itu baik kawin jadinya jadi wajib jadinya. Tapi inilah lamunnya aman-aman aja gawian hidup nila anak pian nih belajar habis subuh belajar, johor belajar, siang belajar, maghrib belajar, isya belajar sampai ke rumah ngaruh inya kelapahan sudah. Itu kena aja dulu kawin.
Iya kah? Ken aja dulu kawin asikakan dulu nya lawan ilmu mudahan inya alim. Iya nang kaya Imam Sayuti, Imam Nawawi, Imam Ma'ruf Al-Qarhi, keasikan belajar, keasikan mengajar, keasikan mengarang ilmu. Kadingat lagi dikawin sidin. Iya nang timbul kata-kata ulama lazzatul ilmi fauqa kulli lazzatin jar hatal jima ya. Kelezatan ilmu itu lebih lezat daripada daripada jima jar. Ini di atas daripada segala kelezatan ya. Nah, walhasil nilah nikah itu ternyata hukum secara asal ialah mubah. Maka jar ada hadis Nabi an-nikahu sunnati jar, nikah itu adalah sunnahku. Sunnah di situ maksudnya adalah adatku jar Nabi Muhammad. Karena sunnahnya para nabi-nabi, adatnya para nabi-nabi itu kawin. Seluruh nabi-nabi sidin kawin. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahagia, dikabulkan segala hajat dunia akhirat. Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala ala hadhihi niyyati wa likulli niyyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. جميع الشيخ المعلم جميع المسلمين والمسلمات أن الله يبشر الرحمة والمغفرة. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل واصل أهلي وبلغ وتقبل الثواب ما قرأناه عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم الثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلم عليه وعلى أجمعين ولبيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والصالحين ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. نخص ثواب ذلك إلى روح شهاد binti Marutha Purwira Sumaila Arohi Haji Jan bin Abdul Husid Sumaila Haji Lamia binti Matayib Sumaila Salim bin Haji Husin Sumaila ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وأجدادنا وجداتنا وأحبابنا وذوي الحقوق الواجبات علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. أوصل مثواب ذلك منا إليهم. أوصل مثواب ذلك منا إليهم. أوصل مثواب ذلك منا إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم من أرواح من ضاجهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة خصوصا من لا زير ولا ذكر لهم وأما الجميع بالرحمة والرضوان واسكننا وينفسها دينا يا حنان يا منان يا من إذا سئلنا وإذا استعنا عن. اللهم اجبر انكسارنا وقل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحين اللهم في غفله ولا تأخذنا على غره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم كما أحيتنا عليها فأمتنا عليها غير مفتونين ولا ضال ولا مضل برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم كريم.